Mawa wabwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Mike Mlongoti poyamba nayi miti yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa amayi mdziko muno kuti akhale ndi mtima wachikondi ndi wopereka. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaumoyo ya ndalama zokwana $2 million pofuna kuchepetsa imfa zodza kamba ka uchembere pakati pa amayi ndi wana obadwa kumene. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino tikunika za momwe mfundo za mabanki mdziko muno zimapsinjira wanthu ochita malonda kuti apeze mwayi wa ngongole. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa amayi mdziko muno kuti akhale ndi mtima opereka. Iwo alankhula izi pamene amayi onse pa dziko lapansi akuchita mapemphero. Chikalata chomwe Madam Mutharika alemba chati amayi agwiritse ntchito mwayi wa tsikuli poganizira mozama udindo omwe ali nawo popititsa patsogolo mtendere kumadera komwe amakhala. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah walimbikitsa amayi mdziko muno kuti adzilimbikitsa mtendere komanso kudalira Mulungu mmoyo wawo polimbana ndi mavuto osiyanasiyana. Dr. Ansah amalankhula izi pamwambo wa mapemphero a amayi pa dziko lonse omwe unachitikira ku Lilongwe. Charles Wahara ali ndi ripoti. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anasonkhana limodzi ndi amayi osiyanasiyana mdziko muno mu mzinda wa Lilongwe pa tsiku la mapemphero a amayi pa dziko lonse. Dr. Ansah alimbikitsa anthu mdziko muno kuti adzikhulupirira Mulungu pofuna kuti adzipambana mmoyo mwawo atikamba kuti Mulungu ndi amene amasunga moyo wa munthu. Timati tikavutika timafuna kuti titenge moyo yathu. Kodi moyo ndi wathu? Si wa mwini Mulungu. Chingamvuta chiyani tikagadamira kwa iyeyo kunena kuti atipatse zonse atiyankhe. Pali nyimbo zingapo ina ija timakonda kuimba It is well with my soul. Mutamvanso nkhani yake ndi Spafford analemba imene anali lawyer. Imeneyi mwina tidzagawana tsiku lina. Paliso ina great is thy faithfulness. Tikaona kuti anthu akaona zokhoma amadzilimbikitsa okha ndi kulimbikitsa anthu amene ali pafupi nawo. Koma nyimbo zimenezi sizidalimbikitse okhawo mu 1835 ndi chani zikutilimbikitsa lero. Mwambo wa mapemphero a amayi pa dziko lonse umabweretsa amayi ochokera mbali zosiyanasiyana pamodzi omwe amakhala ndi nthawi yopemphera komanso kugawana umboni omwe cholinga chake nkulimbikitsana pa zinthu zosiyanasiyana zimene zikukhudza moyo wawo pano pa dziko lapansi. Mwambo unso umakhala ndi mitu yosiyanasiyana zomwe mwazina mitu iyi imakhala ikulimbikitsa mtendere komanso kumakambirana zinthu zosiyanasiyana zokhudzana moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mutu wa tsiku la mapemphero a amayi pa dziko lonse kwa chaka chino unatengedwa kuchokera pa buku la Mateyu 11:28 mpaka na 30. Pamutu wakuti idzani kwa ine kuti mupumule. Lachisanu loyamba la mwezi wina uliwonse wa Marichi linakhazikitsidwa kukhala tsiku lapadera la mapemphero a amayi pa dziko lonse lapansi. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Pomwe mayiko akukondwerera tsiku la amayi pa dziko lonse, amayi omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana mdziko muno ati vuto lakusowa kwa mpamba wa bizinesi kukubwezeretsa mbuyo umoyo wawo pachuma. Izi azinena pa msonkhano wa amayi mu mzinda wa Blantyre omwe kampani ya Mirage PR inakonza. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Center for Alternatives for Victimized Women and Children, Mayi Waina Kasim, mwazina anatsindika kufunika kuti boma komanso mabungwe osunga ndi kubwereketsa ndalama ayike ndondomeko zofewa ngati njira imodzi yothandizira amayi ochita ntchito za malonda. Ifeyo ngati anthu malayi muno tili ndi miyambo yathu imene imakhala
kudera wathuko kumene tiliko. Ndi miyambo imeneyo kapena zikhalidwe zimenezo nzonena kuti sizingatheke kuti zisinthe lero ndi lero, koma ndi zinthu zoti ndizoyena kuti zisintha pang'ono. Pamene nthawi zambiri azimayi timatenga kuti mzimayi sangakhale ndi udindo wina uliwonse kapena mzimayi chakuti sangathe kuchita. Komanso kupatula yapo nthawi zambiri azimayi amakhala kuti ali ndi kuchepekedwa, ngakhala afuna kuchita business, ngakhala afuna kufikira papatali, koma amakhala kuti ndalama imene iwo apeza kapena kuti apeze ndalama imene kuti akapangire business so ndizovuta. Pempho langa ndilonena kuti mabungwe kapena boma ndi anthu onse amene amatha kubwereketsa ndalama kwa anthu aonesese kuti pa anthu amene akubwereka ndalama pazikhalanso gulu la azimayi amene ali ochepekedwa nawo sazitha kubwereka nawo ndalama zija. Ndipo mkulu wa kampani ya Mirage PR Efrida Chigwe wati nthawi yakwana kuti amayi ayambe kuthandizana okhaokha m'magawo onse achitukuko. Pa nkhani za malonda pakati pa mayi chambiri chimene chachikulu chimene timafuna kulimbikitsa ndikuti tizitukulana, tipangane support mokuti mmene mwaoneramu tinapatsa anthu ndithu malo kuti aonetsere zosiyanasiyana zimene amagulitsa business awo osiyanasiyana, komanso tinapatsa azimayi ambiri mpata kuti aonekire ndithu kwa anzawo kuti chimene chinathandiza iwo kuti atukuke ndi chani chimene iwonso mwina angaphunzirirepo. So taona kuti magapo amene analipo kwa anthu amene amapanga business titha mwina kuwalimbikitsa powayika pamodzi ndi anthu amene mwina angathandize ndi kunkhani ya capital, kunkhani ya maskill angapo amene angapangitse kuti mabusiness awo akule. Ndi zimene tikupanga tsiku la lero. Nduna ya zamaboma ang'ono ndi chitukuko cha kumidzi a Ben Phiri yalimbikitsa mainjiniya mdziko muno kuti akhale yankho pa mavuto a ntchito zomangamanga komanso zaluso latsopano. Iwo amalankhula izi pamwambo okumbukira ntchito za mainjiniya pa dziko lonse. Mwayintu umodzi wadza ndi ripoti. Nduna ya zamaboma ang'onoang'ono ndi chitukuko cha kumudzi a Ben Phiri yauza mainjiniya kuti adzigwira ntchito yawo modzipereka komanso mwachilungamo, kamba kuti zitukuko zambiri zokhudza thumba la ndalama za chitukuko cha kumadera aphungu la Constitutional Development Fund CDF zifunika ukadaulo wawo. Awawa mainjiniyazi wa lero natengerapo mwayi kunena kuti tikuze chilakolako chawo chofuna kugwira nafe ntchito, chifukwa ndalama zimene zapitizidwa zija zambiri zikhala za zomangamanga. Sitingakambe kumanga ngati sitikamba za injiniya, chifukwa kuti nsewu umangidwe umafunika uchidwe design aujambule. Ojambulayo ndi injiniya, omanga ndi injiniya, nyumba kuti chitike zonsezo ndi mainjiniyazi, kandi zinkhani za irrigation ndi zina. Ndi anthu awangofunika kwambiri. 5 billion CDF ija sikhala 5 billion yoyenera ngati injiniya sakhalamo. Mawu ake mtsogoleri wa bungwe la Malawi Engineering Institution Ronald Gundantengo wati mayankho kudza ntchito zomangamanga ndi opezekeratu. Tsiku limene mainjiniya amakhala pamodzi kukhala ngati kusinkhasinkha kuti kodi tikupereka bwanji ma services athu kwa anthu kwa dziko, chifukwa ndi cholinga cha engineer aliyense kuti tikamapereka service tizipereka yoti izikhala yokwaniritsa with the value of money. Ndiye toyambirira engineering day makhala kuti kupanga reflect zimenezo. Pamene munthu waleloli ukutiuza zonena kuti tikamapereka we should adjust because dziko likusintha. Mutu wa tsiku la mainjiniya pa dziko lonse wa chaka chino ndikupititsa patsogolo ntchito zomangamanga kudzera kuluso la makono. Mwayintu umodzi MBC Lilongwe. Nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Nsaka yalangiza akuluakulu asukulu za ukachenjede zomwe makamaka sizaboma kuti zilimbikitse ntchito yoonetsetsa kuti maphunziro akupitirira kukhala apamwamba mdziko muno. Amsaka ayankhula izi kuna njiri m'boma la Lilongwe pamwambo okhazikitsa sukulu ya St. Thomas More Campus yomwe ndi nthambi yachiwiri ya Catholic University of Malawi. Zambiri mulipoti la Jinsisi Moyo. Ngati mbali imodzi yopititsira patsogolo ntchito za maphunziro, sukulu ya ukachenjede ya Catholic University of Malawi yakhazikitsa nthambi ina ya St. Thomas More kuna njiri m'boma la Lilongwe. Polankhula pamwambowu,
nduna ya zamaphunziro, sayansi ndi luso la makono a Bright Msaka anayamikira mpingo wa Katolika potengapo gawo kutukula dziko lino. Msaka anati nthambi ya St Thomas More yabwera mu nthawi yake pomwe pali chiwerengero chachikulu chofuna kutukula maphunziro a ukachenjede. Ndi nene pano poyera kuti Catholic University ndi university yomwe ili yovomerezeka Malawi muno kuti ikhoza kumapereka maphunziro apamwamba, maphunziro a university. Koma ndi tengerepo mwayi kuyamikira mpingo wa Katolika chifukwa unayamba kalekale kupereka maphunziro Malawi muno 1902 pamene anayamba kupereka masukulu a maphunziro Malawi muno. Mawu ake mkulu wa Catholic University a Martin Mtumbuka anati iwo apitirira kusula ophunzira ndi kuonetsetsa kuti akhale nzika zodalirika za dziko lino komanso amwambo. Mpingo timalimbikisa kwambiri maphunziro achinyamata kuti tiasule akhale odziwa maphunziro osiyana-siyana kaya masamu kaya chani komanso anthu akhalidwe bwino, anthu amene atha kuzisunga iwo okha komanso kusamalira chuma cha anzawo, chuma cha mabanja awo, chuma cha dziko lathu, chuma cha mpingo. Nthambi ya St Thomas More mwazina idzipereka maphunziro mwa ndondomeko za sukulu za ukachenjede komanso maphunziro akumathero a Sabata. Akuluakulu a sukuluyi atinso posachedwapa akhazikitsa nthambi ina mchigawo chakumpoto. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Nduna ya zaumoyo amadalitso Waloyi yatsindika kufunika kukhala ndi ndondomeko zabwino zosamalira katundu ndi zipangizo za chipatala komanso kuzikonzetsa mu nthawi yake pofuna kuti zidzitumikira bwino Amalawi. Ndunayi yalankhula izi kusalima pamwambo wotsekera ntchito ya zaka zisanu yolimbikitsa ntchito zaumoyo. Catherine Banda walemba ripoti. Nduna ya zaumoyo ndi ukhondo amadalitso Waloyi yati ntchitoyi yayenda bwino poyang'ana zipinda zothandizira zaumoyo ndi katundu ena amene anagula kudzera ku ntchitoyi. Koma ndunayi yati ngati zipangizozi sizisamalika ndi kumazikoza moyenera sizikhalitsa. Awaloyi anati nthawi zina ngati dziko limalandira zipangizo zabwino koma sizikhalitsa kamba kolephera kuzikonzetsa mnthawi yake ndi moyenera. Ndunayi yati kudzera mu ntchitoyi boma linamanga malo owotchera zinthu zoyipa zakuchipatala mzipatala mwina momwe munalibe, kumanga magawo ena achipatala cha Queens, kukonzanso malo ogona odwala ku Kamuzu Central, zipinda za ana ku chipatala cha Mzuzu ndi kugula zipangizo zina zothandizira kupima mthupi mwa zina. Kumbali ina ndunayi inakumbutsa ogwira ntchito za chipatalawa kuti akuyenera kutsatira ndondomeko zomwe boma lidakhazikitsa kugwira ntchito yawo mwa ukadaulo ndi motsata malamulo posachita zachinyengo ndi kuti opezeka akuchita zachinyengo lamulo lidzagwira ntchito. Pachina chilichonse kaya ndi equipment kaya ndi ma construction omwe achitikawa tikufuna khale ndi ndondomeko zabwino zonena kuti tizitha kupanga maintain kuti zisawonongeke, tisazadikireso kuti ena zatithandize. Ngati unduna tionesesa kuti tayika ma plan mwathu ndondomeko zokuti kodi tipanga support bwanji kuonesesa kuti machine athu, ma equipment athu, ma buildings athu akhale oti akusamalika bwino kuti ngati Malawi tizipita chisogolo osati tizibwereranso mbuyo. Pakadali pano mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central chomwe chinapindula nawo ku ndondomekoyi Dr. Amos Nsekandiyana ati aonetsetsa kuti akusamalira zipangizozi. Ife ngati Kamuzu Central Hospital talandira ko CT scan komanso MRI. Awa ni machine odula kwambiri amene amathandiza kujambula ziwalo zamkati kuti lidziwe kuti munthu akudwala chani. Komanso kupatulapo atikonzera ward mamba mwene mwa Kamuzu Central 4A. Ntchitoyi yomwe inayamba mchaka cha 2020 mwezi wa April inafika kumapito mwezi wa December 2025. Bungwe la World Bank ndilo lidathandiza ntchitoyi ndi ndalama zokwana $96 million zomwe ndi pafupifupi 166.4 billion kwacha. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Mukonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Bwanji tikumbutsane mitu yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa amayi mdziko muno
kuti akhale ndi mtima wachikondi ndi wopereka. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaumoyo ya ndalama zokwana $2 million pofuna kuchepetsa imfa zodza kamba ka uchembere pakati pa amayi ndi ana obadwa kumene. Ndipo mulipoti lathu lapadera sabata ino tikuunika za momwe mfundo za mabanki mdziko muno zimapsinjira anthu ochita malonda kuti apeze mwayi wa ngongole. Tipitirize ndi nkhani yokuti boma lakhazikitsa ntchito ya zaumoyo yomwe ndi ya ndalama zokwana $2 million ndi cholinga chofuna kuchepetsa imfa zodza kamba ka uchembere pakati pa amayi ndi wana obadwa kumene. Ntchitoyi yomwe ndi ya zaka ziwiri ichitika pansi pa mgwirizano wa boma la China pamodzi ndi bungwe la UNICEF ndipo igwirika m'maboma atatu a Balaka, Nkatabe ndi Mwanza. Emmanuel Chikonso wadza ndi zambiri. Ntchito yatsopano ya zaumoyoyi ndiyofuna kuchepetsa imfa zopeweka zodza pa nthawi ya ubereki maka m'madera akumidzi. Nduna ya zaumoyo Amadalitso Waloyi yati ntchitoyi ikungowonjezera kale pa ntchito za boma zofuna kuchepetsa chiwerengero cha amayi omwe amafa kamba ka ubereki chomwe chili pa 224 pa amayi 100,000 aliwonse nkufikira pa 70. Tapindula kwambiri chifukwa chokuti project imene ithandiza kuti tipange timati mazipatala zathu zikhale zoti zikutha kuthandiza bwino kusamala bwino azimayi akapita kokabereka komanso ana akabadwa kumene monga apanga renovate zipatala 20 kuthandizira bwinobwino kuyikamo equipment yokwanira kuti anthu akapita kuchipatala kuja azimayi asamavutike ngati mene zakhala zikukhalira. Mawu ake kazembe wa dziko la China kuno ku Malawi Ali Yunzio ati dziko lawo lipitirira kuthandiza dziko la Malawi ndi maiko ena mu Africa pa nkhani za umoyo. Mkulu wa UNICEF Penelope Campbell anayamikira dziko la Malawi kamba kochilimika popititsa patsogolo ntchito za umoyo mdziko muno komanso chidwi cha boma chofuna kuthana ndi imfa za amayi zodza kamba ka ubereki. Mwazina ntchitoyi iphunzitsanso anamwino ndi madotolo mzipatala momwe ntchitoyi ichitike. Ntchito yofuna kuchepetsa imfa pakati pa amayi ndi ana zodza kamba ka ubereki ichitika kwa zaka ziwiri m'maboma a Balaka, Nkatabe ndi Mwanza. Emmanuel Chikonso, MBC Lilongwe. Mulipoti lathu lapadera sabata ino mtolankhani wathu Trust Office akuunika za momwe mfundo za mabanki zimapsinjira wanthu ochita malonda kuti apeze mwayi wa ngongole zomwe zimachititsa kuti anthu amalondawa alephere kutukula chuma cha dziko lino. Malingana ndi bungwe la SMED, dziko muno muli kampani zing'ono zoposera 1.6 million. Malinga ndi bungwe la African Economic Research Consortium, mwayi wa ngongole ku kampani zing'ono mdziko muno ndi ochepa akamba kuti kampani 15 zokha mwa kampani 100 ndi zomwe zimakhala ndi mwayiwu, zomwe nzochepa poyerekeza ndi kampani 30 mwa 100 zomwe zimapeza mwayi wonga omwewu m'mayiko oyandikira dziko lino. Kuyambira mchaka cha 2020 ngongole zomwe mabanki mdziko muno akhala kupereka ku kampani zachoka pa 573 billion kwacha nkufika pa 2.2 trillion kwacha, zomwe ndi ndalama zochepa poyerekeza ndi 16 trillion kwacha zomwe banki zizabwereketsa ku boma. Ena mwa kampani zing'ono omwe tacheza nawo ali kupeza mwayi wa ngongole ku banki kuti athandizire ntchito za malonda sizophweka. Amene akuchita malonda mdziko lino ndikovuta kwa basi kuti apeze mwayi okuti apangidwe push ndi kapito yawo mngongole, ndizovuta kwa basi. Kawiri tikapita m'mabanki musinso timwinano amatiyang'anira pansi pomwe sitingakwanise kubweza ndalamazo, koma ndithu ifeyo njira zathu ndondomeko zimene tinakhazikitsa zoyendetsera mabizinesi athu ndizodalirika zoti ndalamazo titakauta tibwereka tikusakubwezanso. Choyamba amafuna collateral ndiye kuti lese business yo ndi yaying'ono ulibe china chake chogwirika chotakhuza kuchiuza ngati collateral. Vuto loyamba ndi imeneyo. Pamenenso vuto lina lachiwiri ndi nthawi imene loni yo imatenga. Anenera kuti papezeke njira yoti maloni aja aziperekedwa mwansanga.
ndipo mmodzi mwa akuluakulu a bungwe la Small and Medium Enterprise Development Institute CMED a Compston Soko ati kampani zing'onozing'ono ndi mtima wa chuma cha dziko lino. Choncho ngati kampanizi zikukumana ndi mavuto kupeza mwayi wangongole zitha kubwezeretsa mbuyo chitukuko. Sitonse amene tingapeze ntchito mboma, koma kuli ma SMEs kapena kuli ma business ang'onoang'ono amene angathenso kulemba ntchito anthu ochuluka. Pakali pano tikunena kuti achinyamata ambiri akupeza ntchito kwa ma business ang'onoang'ono, komanso palinso anthu ambiri amene akuthandizika chifukwa cha ntchito zimene ma SMEs akugwira. Pofuna kuchepetsa vutoli, boma lakhali kuchita ndondomeko zosiyanasiyana zothandizira kuti ochita malonda mdziko muno azipeza mwayi wangongole. Malinga ndi project ya Finis, ndalama zokwana 79 billion kwacha zaperekedwa kale kudzera ku bungwe la NIF kwa amayi komanso achinyamata. Bomanso kudzera mu ndondomeko ya chuma ya chaka chino komanso chaka chammawa layika ndalama zapadera zomwe zithandizire chitukuko cha makampani ang'onoang'ono. Ngakhale wayamikira boma kamba koyesesa kupereka mwayi wangongole kwa anthu ochita malonda, katswiri pa chuma Bertha Phiri watsindika kuti boma palokha silingakwanitse kufikira anthu ochita malonda ndi mwayi wangongole. N'chifukwa chake mabanki mdziko muno akuyenera kuyika ndondomeko zapadera zofuna kuthandizira anthu ochita malonda. Ngakhale mwina chiongoladzanja chomverera chimene chikhoza kumaperekedwa kwa ma business, ma small scale business kusiyana ndi chimene chimaperekedwa boma likamagula ziyatimati ma treasury bills, pakhale kusiyana nditu chifukwa chani funa kuti boma ndi mbali inaso komanso ma business ang'onoang'ono akhoza kuthandizira kuti chuma chathu chipite patsogolo. Titayesera kuti timve momwe athandizire kuchulukitsa chiwerengero cha anthu okhala ndi mwayi wangongole, bungwe la Bankers Association of Malawi silinatipatse yankho pa nkhaniyi, ngakhale takhala tikuwakumbutsa kwa miyezi yoposera itatu. Koma nduna ya zachuma Joseph Mwanamveka akhala akutsindika kufunika kuchepetsa kusiyana kwa chiongoladzanja chomwe mabanki amalandira pa ndalama komanso chiongoladzanja chomwe amapereka pa ndalama kwa anthu osungitsa ndalama ku bankizi. Interest spread imeneyu ndi yayikulu. Malawi kunoko ili pa 33%. Tikatengera ku South Africa spread imeneyu 3%. Ndiye tunauti ayi imene tionikepo. Tufuna tionesese kuti mabanki athu awa apite azikapanga kwambiri ndalama zawo azipitisa ku agriculture, ku tourism, mining, manufacturing komanso ku ma SMEs. Kulimbikitsa kampani zing'onozing'ono kuti zikule ndi kulemba anthu ena ntchito komanso kubwezeretsa chuma mchimake zitengera boma kukhazikitsa mfundo zapadera komanso kuti mabanki mdziko muno akhale ndi chidwi chothandiza anthu ochita malonda kuti akuze kampani zawo zomwenso ndi zopindulitsa ku chuma cha dziko lino. Trust Office, MBC, Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero, nthambi ya boma yoyang'anira mabungwe oyendetsa masewero ya Malawi National Council of Sports yati boma kudzera mu nduna wa za masewero liyesetsa kuthandizira mabungwe ndi osewera a mdziko muno kuti azichita bwino pa mipikisano ya m'mayiko. Wachiwiri kwa wapampando wa bodi ya nthambi Escort Chinula wayankhula izi pamwambo opereka mphoto kwa osewera komanso aphunzitsi a mpira wa miyendo omwe achita zakupsa mu chaka cha 2025. Mwambowu unachitikira ku holo ya Komesa mu mzinda wa Blantyre. Tili ndi ripoti. Chinula yemwe anali mulendo olemekezeka pa mwambowu kuyimira unduna wa za masewero wati boma likugwira ntchito ndi mabungwe onse oyendetsa masewero pofuna kuti osewera komanso matimu a dziko lino azichita bwino pa mipikisano ya m'mayiko. Iye wapempha mabungwe onse oyendetsa masewero kuti azikhala ndi nthawi yoyamikira omwe achita zakupsa pofuna kuwapatsa mphamvu kuti azilimbikira pa masewero awo. Iyi ndi encouragement yomwe ife tili nayo ngati aboma kunena kuti anawo akathe kulimbikisidwa. Si kawiri komwe munthu umangomuuza kuti akapange zinthu koma usamuyamikira. Pamene tikuyamikira tikupasa chilimbikiso ndipo ichi chikatisogoleranso ife kunena kuti tikathe kukhala oyenerera kuti tikathe kupanga zomwe ife tinayika m'mapulogalamu athu kuti akathe kulimbikisidwa ndipo pamene akulimbikisidwa akathe kuyamikiridwanso zikapase chilimbikiso. Mtsogoleri wa bungwe la FAM Aflitu Duhaya wati kupereka mphoto kwa omwe achita bwino kumapereka mangolomera kwa osewera komanso matimu a dziko lino.
anali aphindu kwambiri chifukwa chonena kuti aperekaso mwayi kapena chilimbikiso kwa mapuleya amene awina kuti mchaka chikubwerachi adzachitenso bwino, komanso amene sanawine kuti adzachitenso bwino. Moposaposa tunena kuti zonsezi zitithandizira kuti mpira wathu upite pasogolo, ndipo kuti loto lathu loti mpira wathu wa Malawi upite pasogolo likwaniritsidwa chifukwa chonena kuti aliyense akhala akulimbikira chifukwa chonena kuti azakhale nawo mu mpikisano umene mawadi, ndipo Flames Scorchers angakhale beach soccer izakhalanso ikupita pasogolo chifukwa cha zimenezi. Pamwambowu bungwe la FAM linapereka mphoto kwa osewera omwe achita bwino mu mpikisano wa Castel, FDH Bank, NBS Bank National Division League komanso NBM National Women's Premiership, kuphatikizapo osewera ndi aphunzitsi omwe aposa aliyense m'masewero ampira mdziko muno. Ahaya anaperekanso mphoto yapadera kwa mkulu wa timu ya Mighty Tigers a Robin Alfandika kamba kothandiza kukweza masewero ampira wa miyendo mdziko muno. Pomaliza nkhanizi nayenso meti yake. Mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika walimbikitsa amayi mdziko muno kuti akhale ndi mtima wachikondi ndi wopereka. Boma lakhazikitsa ntchito ya zaumoyo ya ndalama zokwana $2 million pofuna kuchepetsa imfa zodzakamba ka uchembere pakati pa amayi ndi wana obadwa kumene. Ndipo mulipoti lathu lapadera taunika momwe mfundo za mabanki mdziko muno zimapsinjira anthu ochita malonda kuti apeze mwayi wa ngongole. Munali ndine Mike Mlongoti, tikufunirani mawa opambana. Mwadziwa bwa inonse mawa uno yafika sinthu achatima kupatsani za nyengo. Pakali pano tuyembeza nyengo ya mitambo kupitirira madera ena mdziko muno, phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu yomwenso izigwa ya mphamvu madera ena ochepa makamaka mphepete mwa nyanja. Izi choncho kamba ka mphepo zomwe zikufikabe mdziko muno kuchokera nyanja ya Nchere ya India chakumvuma kumafalikira madera ambiri a mdziko muno. Komano m'masiku akudzawa tiyembekeze nyengo ya mvula kuchokerapo ndithu mdziko muno kamba ka mkumano wa mphepo zochokera kumvuma kumakumana ndi zochokera kumpoto chakumzambwe. Moti mawa uno zosadabwisa kwenikweni kuti nyengo ya mitambo ikupitirira madera ena mdziko muno, phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu m'madera ena. Kwafundanso mawa uno kwa Nkabu komanso kunsanje ni mlingo kwana 25, 22 kumangochi komanso kumonkibe kumawazizirako pang'ono madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kumpoto kwa dziko lino ni mlingo kwana 18. Masanawa tiyembekeze nyengo ya mitambo kupitirira madera ambiri a mdziko muno, phatikizapo nyengo ya mvula ya mabingu madera ena a mchigawo chakumwera pakati komanso kumpoto kwa dziko lino. Tiyembekezerenso nyengo yotentha kupitirira masanawa madera ambiri a mchigawo chapakati komanso kumpoto, kumatiyembekeze nyengo yotentha kwambiri madera ena a mchigawo chakumwera monga kwa Nkabu komanso kunsanje ni mlingo kwa 36. Mawa uno munali ndine Tapuwa Khuta Kumutu, khano zindikira dziwani za nyengo.